Ngiyabingelela enkundleni yesintu samahlabezulu. Igama lami nguMartin Mlilo. Namhlanje sizokhangela amagama abe mabili. Sizokhangela igama lokuqala ukuthi yini ingqaka, bese sikhangela futhi lengqulwane. Ingqulwane yinhlabathi yesiduli echayelwa phansi endlini. Kuyathathwa inhlabathi yesiduli, ikakhulukazi isiduli esincane, ibisichayelwa phansi endlini, kucholwe kube kuhle okumangalisayo. Umuntu angazalinge ukuthi mhlawumbe kusindwe ngesamende. Siqhubeke sichaza ukuthi yini ingqaka. Ingqaka yisiduli esincane, yisiduli esisanda kwakhiwa okanye esisakhiwa ngamagenga. Isiduli esincane esisahluma, esisamilayo, esakhiwa ngamagenga sibizwa kuthiwa ingqaka. Sibonge, sizobuya sihlangane futhi njalo kuhlelo lwakho, uhlelo oluthanda kakhulu enkundleni yesintu.